BJP IPFT yakarwi phainai Tipra Motha join khlai rokno khabai khubai lamsogo. BJP ni IPFT yakarwi Bubagrani thansani mari phainai rokno khabai khubai lamsogo. Bubagra! Bubagra! Tipra Motha! Bubagra! Kubun party yakarwi Bubagrani thansani mari phainai rokno khabai khubai lamsogo. Kubun party yakarwi phainai rokno khabai khubai lamsogo. Bubagrani thansani mari phainai yak tisanai rokno khabai khubai lamsogo. Bubagra ke! Tipra Motha ke! Tiprasa ke! Bubagra ke! BJP ni. BJP ni. Khorok bwswk phaikha nini logi? 20 poribar. 20 poribar. Nwng tamno uansugwi Tipra Motha phaikha? Ang borokno chajakya wngwi phaikha aro. Nwng bisi bwswk rok phaikha BJP o? Phaimani je ang bo je sok phaimani sing khaimani. Mungsa dabi daba rok manya wngwi ang phaikha ta. Hamjakliya o, oro ta Motha o. Motha o le dabi daba ma mano hwnwi uansuk? Asa khai ma mano, chini raja tongma ba. Bo kamini phaikha nang? Chwng khe Twijilwi, Bidi Bazar Gandar. Nini mung khe? Ananto Sadhan. Okay? Thik ase. Chini media rokno tini chini Lampra hati o chwng kaisa chikonsa kaisa chini gathering, tai oro chwng tini common party, specially BJP, IPFT, CPM yakarwi chini o party o tini chini Bubagrani je ideology o Tipra Motha o phai tini bana rom phaikha prai 20 family moto. Chini voter wngkha 85 voter. Already tini borok chwng bwsa bana rom phaikha. Chwng borokno khabai khubai chwng borokno yachak sao. Taibo bwskango chini aro list tongo. Borok BJP ni borok rok chini Motha o phainani bagwi borok chwng bai communicate khai tongo. Khumulwng phasingo taibo chini kwbangma joining tongo. Chwng bwskango tai koyek din bisingo no chwng o chini Takarjala Bidhan Sabha kendro o tai wngya hwnphano prai chini 100 family rok chini joining wngwi tongo, kumun party rokni phai tongo. Chwng borokno bo haino daki daki nahornai. Taibo tong chini thani jara tabuk bo kisa bwkha udrung mudrung wngwi tongnai rok bai communicate choli tongo. Borok bo already no chwngno consent rohorjak, borok they will come soon hai. Hambai. Thik ase.